Hola, ¿qué tal amigos? El día de hoy en Tres Carrizo les voy a mostrar esta jaranita. Voy en el teleférico, pero bueno, esta es una jaranita segunda que me mandó a fabricar especialmente mi amiga Araceli. Ahorita estoy en camino para entregársela. Y bueno, pues aparte de que quedó bastante bonita, ahí pueden ver, yo siempre aquí utilizo el traste cero para que la acción quede súper bajita y sea muy cómoda de tocar. Y que la escucharan sonar antes de que se vaya con su dueño. Síganme en Tres Carrizo Laudería, Tres Carrizo Laudería y Arte en Facebook, Tres Carrizo en Instagram, TikTok, y pues nada, estamos para servir.